Inge Bartsch, aktorka. Po przewrocie zaginiona wśród tajemniczych okoliczności. Oto słowo o Inge Bartsch w całej prostocie dla potomności. Ona była ruda, ale nie cała. Pewien połysk na włosach grasował. Żyła z Finkiem. Fink był reżyser. Przez snobizm komunizował, są tacy też na Mazowieckiej. A Inge? Inge miała w sobie jakiś smak niemiecki. Ten akcent w słowie mon, księżyc. Der mon i mon. A Fink był dury i blondy. Historia prosta. Właśnie przyjechałem z Polski. Berlin. Berlin. Deszcz. Fryderyk z żelaza jak niestrawność serce mi gnił. Nuda. I nagle cud. Serce. Teatrze. Małe serce w podziemiach. Słyszę. Idzie piosenka. Autor Kurt Tucholski. Widzę. Inge siedzi przy fortepianie, śpiewa i gra. Ach. Jak musi być śliczna, gdy wstanie, wstała. Piersi miała małe, doskonałe i wybaczcie mi państwo, brzuch. Tak się cudownie pod suknią rysował, że wstałem i zacząłem wrzeszczeć, niech żyje brzuch! Aż pewien Anglik mruknął, he's gonna mad. On zwariował. Przeszło lato, jesień, zima. Jeszcze jakaś wiosna, jeszcze jakieś lato. Znów jesień, w mgłach jak w dymach. Jesień jestem amator. Aż tu nagle zamach stanu. Kudeta. Zamach stanu miał coś w sobie z gwiazdy betlejemskiej, za którą ciągnęło 300 tysięcy magików. I wszystko stało się jak na scenie. Siedziałem z Inge w Tiergardenie, a jesień, proszę państwa, w Berlinie, w Tiergardenie, to są takie struny. Z drzew mgłą kurzyło. Wiatr niski jak bas. I nagle Inge... Fifensi wak. Ona miała coś takiego. W głosie czy w zębach. Fifensi bas. Życie mi się zmusiło. Spojrzałem na nią, papierosa ćmiąc. Nie jestem wyspiański, ale bądź co bądź, to powiedzenie mnie wzruszyło. Za późno. Rewolwer nie był większy od róży. I Inge rozpoczęła podróże. Faudela w metafizykę niemiecką. Jakiś grubas, co siedział przy piwie, nawet nie drgnął, ani się nie zdziwił, bo takie pik. To się mogło zabić najwyżej dziecko. A potem miała jeszcze dłuższą rzęsę. Zrób pachniał jesienią, trawą, grzybami i nonsensem. Barcingo, szkoda. Twój talent to mogło być wiele szterlingów, Inge Bartsch. Wróciłam do hotelu. 40 fajek w jedną noc, pokój aż szczelniał od dymu. Nie. Tu tak nie można, że nuda. Tu trzeba, że się wyrażę, przyszpilić jakieś komentarze, że czy ja wiem, czy, że krwawa zbrodnia reżimu, że podejrzano o semityzm, że marchew w obozie zgniłą. Będzie na 300 wierszy artykuł znakomity. W Polsce zwany kobyłą. Powiedzmy, że to było 3 lata temu. Dajmy na to na jesieni. No, jeśli redaktor nie zmieni, będzie tak. Nie wytrzymałam w dusznych klamrach systemu. Inge Bartsch, aktorka. Po przewrocie zaginiona wśród tajemniczych okoliczności. A na końcu może z Rilkiego coś. O miłości, o samotności. A tytuł prosty.
Kinga, bacz. Szkoda. Ładna. Młoda. Plecy jak perski aksamit. Było w niej coś kobiece. Nieuchwytne, dalekie. Coś, co trzeba chwytać pazurami.